Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjo. Muni tatum kedo adim along lang ke thepen kedo ji aphan katora thepik thangjang. Som si Nagpur along ri arlo along non malom arve ke jang ke thepar pe ajok Nagpur along ke ongdong ahabar adim along lang kang lumpon et ajok muni tatum kedo ke dampen chenglo kedo ke thak ji aphan anta kisung pensi ke ongdong ara tatum kisung chechak nanglo. Bang so lang kang lumpon adim along bang pli amuni datum sitami apran damnang lobusi birda bachetak pon lang kang lumpen kisung ke phoatum aphan non amat ki sarkar atum pen cherap cheto dun bomla. News Desk Report Karbi Anglong News. Dolamara Cultural Complex along Karbi Honghari Aron Youth atum aphan sikip gipipon. Lakhain Koratrok Dwarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara Hithiadu Cultural Complex along Pini Autumn Children Retreat pu athe PNC Osomar Atumaphan Karbi Honghari Aron Jutang Jubat Seke Kipipon Bangswa Amahelong Meipu Santos Rongpi Lapen Kongchun Bang Ojoitong Bipensi Maichari Ponlo Lapen pu Meipu Santos Rongpi Pen Perangya Thengno ke Thanpon ke Karbi Lake Hako Penta Mithang Aron ke Honghari Henlo Lasi Honghari Lepute Sekarkli Aron Sangkelang Aron Seketam Aron lahai thekbek nangji lapen ki pini arni ke ove kimi atom penang an kateng ni dolo lasimo aphi ke chiting ni labji puma thapon si aning kanbang ta ove kimi lapen mumar aphan hong hari aron thanpon verlo lapen ke dak dolamara det kali west Karbi Anglong lapen east Karbi Anglong ta along tin along sitami labang so hong hari aron ke than ke pini pedupon lo lasi kado kavi Karbi Anglong arata phanta pachini lo methang Karbi aron lapen se karkli aron ki Cheting nang ke Charlie ke afinang sot pusi perang ke ating ning Dwarbagori Pendor Sing Tokbi Karbi Anglong News Ina tumla Osumara pa nang tumla sige ke thana puthak nang tumla nirim rokom la bosong thana puthak ke tini thana Betul na tum ala bang sila sinon pini dum English pe na alam ke kada jumchali bomba mandi jumse jumchali bomba sipini kan ke tumta mithang elam do iki do didi Monday pan musiku dam lo Tuesday pan musiku dam lahai kali nang dei aplang si di tum dalam mara aron baring youth ahin benar tuman aplang si kilo kilo lasi to nang tum nang ka jola maholo tema ini tum kuma ban ke tham bonji imum bonji ini tum isi ke pathi pondo laso pathi ponateng amen bangke otom children retreat pulo alam bangke kring sowangjir lapen nilitum laso porhut pinangan nilitum anim Karbi Anglong danglong kibil da jason sinitum ekdam long lo laso kibil da je porhut koson sinitum anim arokom aputhot ako kachini tu ekjima lapen non owe kimi tum ben pateng de pon pe da jima laso anim arokom mangke tum dak tum aron balim pulung de hab pidhe pudhe ben bang bon militum Karbi lani nato mo tola mo bola hai ho tola ro di chiteng det bulu de masih kapre ka khai dongke Monday pan ke pilapusi areng ban ke urmi alam de urmi ke pipan lo lanon Monday di Tuesday pan ke pilaw areng ban ke laso alim bangke durmi benar judang same pili Tuesday pan ke durmi bola de babang suanon angke Wednesday pan ke helang helang je litum tip lam bangke litum judang Thursday ni pan ban ke pilaw lapeli tum aron balim ka Keman de keman Friday ni pan ke pilaw Raikom sai khiatum kiri ka kuruk don ahut ke ongdong heroin inut abang phualong pen ke longpon Borpothar Police Station ke parlo anti drugs aputhak operation asai dengponsi golakhat adung along ihum abas along kiri ka kuruk don ahut ke ongdong heroin ke longpon kado kabi 176 grams longpon lo labang soraki hormu ke longpon laki sabun abakos along pensi longpon lo Bangso hormu ke longpon ki ajo kachi lengpon abas along pensi longpon lo labangso heroin hithialong ador laki 15 lakh doji pusi pachetak pon Kaching nanglong cek abang fu aphan Dimapur asor niazum moniak pusi pangthekpon pulis atum alang phan karjupon ahut bangso hormuke George aphan si kevan pusi cekobirpon Ingdeng hini bari thekang duk amai lapen horat amai pi umrong so along kepaman pon
Chitini Pengorakli Arni, Nini Aparman, Inghi Bariti, Jingria Mayatum Chepater Piponsi, Karbi Hempu Mukrang, Research Center, Rong Arting, Umrong Sodima Hasau along Ingdeng Hini Bariti Kangduk Amay Lapian, Rat Amay Pinini Aparman, Kipamanpo. Saya mo ateng bari the kangduk inghi bari the aparmat rengdok reng ni lapen akimang ason kidoan kipapleng thekji aphanpura ahir jume kilongji aphan hormai hor thaipen bongkrok pen bongchin pen bonta bo hot pen thok jersey vomot bokan mesen mati mthir etsi bari the kangduk ang thek klang lopusi kurusar atum pherangkya thengno thanpon Pini bari the kangduk nangkok atheke inghi bari the asu nihang nirem nichi nitur kedoan ning isi kachingri lapen kimang ason kedoan kipapleng thekji aphan pusi bang swasai deng ponlo lasi bari the kangduk asai aningkan bangta deng bomji lapen ijang atum kachera kachituji anparta kachetong dunji aphan dirikam atum pen chuning report labang sorat amai pialong bukajan lems chairman sar at inghi bukajan municipal board vice chairman sundor ingti inghi bar the chingri amai dirikam atum pen longki inghi mepu Dhon Singh Inghi, Abarim Chunba, Moja Singh Inghi Lapen, Rajesh Lekhe, Beat Officer Deopani Penchenglo, Penang An, Man Kedokit Heki Dingatum Chetong Dunsi, Bari Tekang Dok Amai, Mesen Inter Pen, Pachun Ponlo. Bukajan Pen Sarkurube, Karbi Anglong News. News atum pan kubang kita juga karena itu menjadi kita selalu itu menghindari ke cingri an itulah gitu habis ketek pen sampai gitu itu malah suka cingrum mamai tiar lo hasil agak suka cingrum pan bangke piling pun sam sebenarnya muning bangke lalu saya cingri pan itu cisik pun bom lo masih di kompi koi pen ada samai picul sampai cilangnya sen lo lapet ke inghi atau mana pini kacitong ong lo kaya ladaka di Mahasau district setami ladaka inghi tum Penang do kasla inghi tum pena kaprek Karbi Anglong pena nuri kaprek kan tum ladak cingrup pepsi ini tum maso amai kacing oke Punja Hockey Academy kang puajai mek kipadupon Nijang Karbi Anglong wothat langso Punja ME School Pathwa Klamalong pinini 5 ungkorot player ni Punja Sport Association atum pen patir piponsi Punja Hockey Academy kang puajai mek padupon Pini bangso Punja Hockey Academy kang pu ponajai megalong ni konjo ingti kathar pensi mai chipam pupon Lason si bangso amelong alhia mana pengpen long kibe Sport and Youth Welfare Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Kong Kateron PNRD Board Chairman Dhon Singh Dera Irrigation Board Chairman Lipson B Social Workers Lapen Rongasaratum Chetong Dun Rinti Jesemet Pini Bangso Hockey Academy Kangpu Ponang Koklaki Ilitum Karbi Anglong along Penang an hockey kepatu aning kehangatum dolo bonsitame awar side long pon pedat asonsi thek pon long lo lasonsi ke thek mati aning kehangatum do sitame kapreka hawar pensi patu dunang kok titilo lasonsi non ke methangatim pen ke patu pon long verji aphansi bangso hockey academy kangpu ponsi than pachini pon lapen lapu Sport and Youth Welfare Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council pensitami an pen akinang sot along an kacerap dunjia phan bor I pon poputa lamthe tipikan Bunda ini sekolah di Tilalang hoki academy kan pun tak kadang sila sedang so hoki academy nak nandak lah jalong ongdung hari saya gang kemalang jelang sih di kepatu ni jahang aku di kemalang jelang ni jelang itu mah tu kampung kan dia siapa mission lo kalau kami si mission abis kalau kita bila bangso hoki ini kita itu target mungkin langsung ke pacingku pun di mana lang itu namanya kita lang itu tinggal bangso hoki kita ni kan itu lah bangso mission ang keko tu sini ada bangso hoki kita ni kan tu pun bangso kita ni lang presiden sekitar itu bangso kami ini pai Punja har Punja tetap Tapi phone mati lah bangso hoki kita ni kan tu kalau ini tu lah pusat pensi komiti ini dah isi dah member pensi dia lah hoki dah ini tu dah
Bunda pokok nomor besar area pen mana hoki player topi boy bisa meli tu halu dong ketika tim mata ketika tim mau kita tu nangre dong player ke dak saya among do ke bang district mata bang tim mu among dong player ke dak pen ong nelo la bela dak player saya apa tu jenis ini tu tame mathalo litum mau sumar phan mati litum khai phan mati dak Karbi Anglong litum hoki player tu future ke sports na banda scoop do litum matha jenis ini tu la bang ke ni Batu ke kalau ten nane ka cepat jadi dia son kini kasih sik. Lagi national lagi tu ko lagi state player, district player, state player, international game masih lagi national game pina. Lagi national game lah sampai chance itu